Loyalam E-PAO tabi bakutima po Hidram Susmitana namitangi pau pizari ahan da maru headline. Manipurda President Rule Matam Chana Thamlakpani Manipurgi Hanagi Phibam ga yengnabada Tapna Fagatlakli haina Amit Shah na phongdorakli. Operation da KG Taramathoi Lumba IED explosive ama yauna khulai kaya marum fagalei. Chahi Noriba Angang Singna high-tech gadget sing sizinabana na tabang ngamagi pangal sontahali haina Dr. Chambo Golmoina phongdorakli. Pausandona Pichari. Manipurda President Rule Matam Chana Thamlakpani Manipurgi Hanagi Phibam ga yengnabada Tapna Fagatlakli haina Amit Shah na phongdorakli. N Virena mamang tha February mapanda Chief Minister from dagi resign to khraba matungda February 18 dagi Manipurda thamlakhiba President Rule asi Matam Chana state asida thamlakhibani haina Union Home Minister Amit Shah na phongdokhrei. Times Now Summit lising ani kunmanga gi ngarang pangthokiba thoramda Union Home Minister Amit Shah na haikibada Manipur asi hanagi phibam ga yengnabada tapna fagalakli. Masi maru oina lengak na maitei amadi kuki community ani ga wari shanana ba amadi community ani na makhoi masel gi marakta tung koiba ingtapa ama purakna ba wari shanana bani. Irangi chaitheng nanglaba Manipurda hanadagi phibam phagalakpaga lunena mahosagi punsi hanjilakle haiduna Union Home Minister Amit Shah na phongdokhibaga lunena community ani asigi miyoishing tongan ba mifam pangthokpa haukrei. Hausik thoina waningai oidre haina summit aduda Union Home Minister Amit Shah na phongdokhi. Manipurda President Rule Tamliba asi Thengman Dabara haina hangwa wahangi pokhum piraduna Amit Shah na phongdokhibada community ani na yaramdrabadi state asida President Rule thamjinba oithokloi matang chaba tanja yenglaga President Rule thamjinbani haina report tawri. Operation da KG Taramathoi Lumba IED explosive ama yauna khulai kaya marum fagalei. Security Force ke kanguna Manipurgi tongan ba ching amasung tapaki mafam singda search operation leptana chathari. Ngarang su Imphal East District ki Thobal Dam Police Station ki manung channa Kamu Village Mapitel area da search operation chathaba matamda KG Taramathoi Lumba IED bomb ama yauna khulai kaya marum fagat pangamle haina Manipur Police ki pauna hari. Pau asin hai fagalaba khulai sing adudi KG Taramathoi Lumba cylindrical SAP explosive IED ama Pompi improvised explosive firing device ani Achoba Pompi mortar bomb mari apikpa Pompi improvised mortar bomb ahum digital day sight natraga more sight with telescopic valve for elevation ama telescopic day sight kuntranithoi 12 bore fire case ama 12 bore life round ama 12 bore ammunition valve ahum Meter kun sangba cortex wire ama improvised mortar part set amasung phangbangam khi hari. Amaromda Kakching District ki Kakching Police Station gi manung chanba wabagai da leba Buffalo Farm area da search operation chathaba matamda su khulai kaya fagat pangamle hari. Fagalaba khulai sing adudi single barrel gun ama 5.65 inches life round taruk 7.62 AK life round taramathoi Chinese hand grenade ahum Molotov cocktail ama HED hand grenade ama detonator ama container mangaga lunena detonator ani 12 ball rifle round ahum TPT T5 handset ama .3 gi empty case kuntaret 7.62 empty case tarahumdoi long range tear smoke cell ahum smoke shell normal ama long range tear smoke cell SART ani tear gas hand grenade CN ama torchlight ama BP plate yaudaba BP base cover ama hunting boot jura ama standard furniture bag ama polythene mari amasu wabagai Buffalo Farm area dagi fangki. Chahi Noriba angang singna high-tech gadget sing sizinabana na taba ngambagi pangal sontahali haina Dr. Jambona phongdorakli. National Program for Prevention for the Control of Deafness, State Health Society, NHM Manipur, Ayushman Bharat Digital Mission Manipur na sinduna Observation of World Hearing Day lisingani kunmanga pangthokhrei. Chahi Noriba angang singna high-tech gadget sing sizinabana na tabang ngamagi pangal sontahali. India gi apunba population gi manungda chada 8.8 amadi
chahi humpugi mathakta leiriba miyoi kayagi na taba ngamdabagi awaba mayoknaduna lei hainasu health director chambona phangdokhrei thauram aduga mari lenana health ki director Dr. Chambo Golmaina miyamda paujel piba rally ama kangladagi lamthaki khongchat asi lamphel leiba Directorate of Health Services ki office phawa chakhi Health Director Chambona Makhatana Phongdokhibada chahi noriba angang singna high tech gadget sing sizinabana na tabagi pangal sonthahanba mas asina maram oidana oja sing amadi mama mapa singna chekshinba mathautai haiki National Program for Prevention and Control of Deafness State Health Society NHM na sinduna pangthokpa thoram aduda Health Services ki Director Dr. Chambo Golmai Family Welfare ki Director N. Hemanta Kumar, Manipur Health Services Special Guest Dr. N. Vinu Amadi, RIMS ki Otorhinology Department ki HOD Dr. T.H. Sudhiranjan na samaru eba miyosing oina saruyaki. Changing mindset, empower yourself to make ear and hearing care to reality for all haiba theme da pangthokpa World Hearing Day lising ani kunmangai thoromga mari lenana Dr. Chambo Gonmaina makhatana hai India gi apunba population gi manungda chada 9.8 amadi chahi humpu gi mathakta leriba miyoi kayagi na taba ngamdabagi awaba mayoknaduna lei maram aduna na taba ngamdabagi leina asina hakchina lawduna matau karamna anaba asi haurakpadagi matam chana layengadagi haiba mipum khutimakna khangjenba mathau tai haina phangdokhi paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumateng pangbiyu Yuha habada Myanmar da sikiba miyoi lising ama henkrei Ngarang Myanmar da Richter scale da magnitude 7.7 yongna yuha hakiba aduda laikidaba miyoi gi masing lishing ama henkrei Thailand na miyoi tara laikhidre hana Indian Express da report tori report asigi matung inna Richter scale 7.7 yongna yuha hakiba amadi makhata na aftershock kayarak tokibana mathol awangba building sing amadi semga sagaliba building kaya ningkhaibadagi nansinduna mishimina chauna thoki hari ngasi nungthil pung ani tarakpa phawda sekhiba migi masing punna lising amaga ani oikhi haina Myanmar army na confirm tawki Sekhiba ayamba lebak adugi anishuba khwaidiki chawba city loinana yuha hakhiba adugi epicenter oikiba Mandalay-da oiri Hojiksu atek akai marakta nansinduna thorakpa yadana leiriba miyoi kayagi thawai kannanaba rescue operation yamna kana chathari adum oinamak achouba machine sing rescue operation mathautari atek akai marakta nansin khraba amadi rescue operation loidabana asiba masing hengalakpa yana leiri hari Nakal amaramda Thailand dagi konung Bangkok tasu yuha haba aduna sekhiba migi masing tara sure haina Bangkok ki governor Chanchar Sitipunda confirm tawki sekhiba miyoi sing adu awangba building sing ningkhaibana oikhi rescuer sing na hojiksu ningkhai khraba mathol kontra wangwa sengwa sagaliba building gi atek akai marakta nansen khiba miyoi sing lokthoknaba kana chathari Amaromda Mandalay Airport asu runway da akai atoi thokpadagi sizinaba yadana leibaga loinana semjin sajinbagi thabaksu chathari Amaromda China India Malaysia United States amasung Russia yauna tongan ba lebak singna Myanmar amasung Thailand da tengbang piba ngasidagi haukrei Singtek singsattuna awai akhum pangthokrei Chahi gudingi pangthoktuna lakpagom kumsi chahi gi oinasu aroiba lamta thangjada Haibok Chingi Tharoi Lokta Singtat Singsatpagi Thoram Pangthokre Haina Lining Thosana Mahi Temple Board Ki Cherolamana Hari Kabui Customary Council Gi Thongmi Kamai Khamai Kabuina Yupan Thaduna Pangthoktuna Haukiba Thoram Asi Lining Thosana Mahi Temple Board Ki Vice President Vidyapati Senjam LS Wakhal Lamjing Bana Luchingduna Board Asigi Maivarel Maisnam Iboba Luang amadi amaiba sanglakpa salam mani maitaina laithok thoram pangwada amaibi loshang amadi pena loshangi thogalon singsu saruyaki hari nakal amaromda temple board asigi senior member kaisam ibom chamangang na luchingduna board asigi umang laishangi sanglakpa konsam tomcho amadi amaibi loshang amasung pena loshangi thogaloshingna teragi waithoibi pung khuragi ahong pung kombagi saudang Pung amadi kakwagi lamdai pungda lamtagi thangja aroibagi sharoi khangduna awai akum pangthokre hari
Sajibu Nongma Panba Amadi Idul Fitrna Lakpada Yaifa Paujal Pirakli. Ing lising ani kunmanga Malia Fam Palcha Kumsing lising Ahumga Chamri Kunmari Asi Amuk Kumsi Chahigi Sulakli. Masida Iramdam Irebak Asida Leriba Yalhomi Pumnamakta Maitei Maitei Pangal Ichil Inau Singi Oiba Idul Fitrna Lakpada Chaukhatba Yaifaba Punsi Nungshangba Awa Ana Tadaba Yaifa Marang Kaina Panba Amana Ababu Tathina Daba Lebak Marachitnan Ingna Chikna Leba Oirasanu Haina Indigenous Peoples Organization Manipur E-PAO Irepak Iramdam Asigi Irecha Kudimakta Harau Tayamaga Lunana Yafa Paujel Pizari Haina Loop Asigi Secretary Publicity and Information Amarjit Khangan Mana Thadorakpa Cherolamana Khangalakli. Amaromda Sajibu Nongma Pamba Cherauba Amadi Idul Fitrna Lakpada Chingtam Zat Bizat Khaidana Nungshi Chanana Amata Oina Leminaba Mapuk Maratapa Khumang Chaukshanba Manipur Ama Ohennabagidamak Manipur Youth and Students Union MYMSU Nasu Yapapaujal Pirakli. Kumay asina maram oiraga lamdam asida khundaminariba phurup singi marakta nungsi chanaba chaukhatpa nungaya phaba ing tapa afaba lengaklon amasu puraktuna aikhoi maselgi marakta hena nungsinaba purakpa kumai ama oirasanu haina MYSU headquarter dagi thorakpa cherolasina phangdorakli. ANDOK na sinduna mayai kaba nisadagi iramdam asigi tungi mirol kanaba khongchat haba thimda bike rally chakrai. Iramdam asigi tungi mirol kanaba khongchat haiba mingthonduna Kangla Western Gate tagi lamthaba hoduna Kwakaitet da Khelambam Laikai Youth Club da lamthungpham oiba White Rally ngasi Narcotics and Affairs of Border NAB gi SP Watham Vasuna flag off tawduna lamthakrai. Anti-Narcotic Drugs Organization Kanglaipak ANDOK na sinna pangthokhiba White Rally gi khongchat aduda Janems ki former director Dr. Loyalam Devan NAF ki additional SP Y Krishna Chan Department asigi Oshi Ibomcha amadi ANDOK gi President Chingkhai Luwangcha su sarukyaki. Ngasigi White Rally aduga mari lenana Janems ki hanigi director Dr. Loyalam Devan na phangdokhibada Mahakna Janems ki director oiringai matamdasu drug kamari lenaba potlam kaya hospital da pusilak pathingarakhi adubo hospital manung da pusilakliba mayai kaba nishagi potlam sing fagatuna mai thaduna manghanbagi thabak kaya tawkhi amadi ANDOK na sinduna ngasi pangtholiba White Rally asi yamna faba khongthang amani asigumba miyamda awareness piba yaba khongchat asina Manipurgi mafam senba thongna sandoknaba shenba program amani Loyalam Manipurda drug sizinaba miyoi shingi masing aduki matik yamkhalakli amadi Manipurda drug mapung fana muthanaba Manipur engaki maikai degisu kan honariba asida aikhoi pumnamaknasu amata oina mateng pangduna lamdam asidagi drug maru fangna muthalasi haina phangdokhi Nakal Amaromda rally aduda saruk yakiwa NAF ki SP Watham Basuna hai ANDOK na sinuna ngasi pangtholiba White Rally asigi maru eba pandamdi lamdam asidagi drug chaba yonba Toktuna drug free oiba state ama ohelasi haiba kholauda ngasigi rally asi sinmani loinana drug chaba yonba muthanaba honabada khongthang ahum lei madudi supply reduction demand reduction amadi harm reduction hairiba khongthang ahum asini adum oinamak miyamda awareness piba campaign asi demand reduction gi makhada lai Maram aduna matam-matamgi matung inna demand reduction hengat hanabagi damakta asigumba awareness program asi pangthopa mathautai haiba wafamsu phangdokhi RPF na ikai khumnaba utpagal loinana awaba phangdorakli ing kumjal lising ani kunmanga gi March kunmanga lebabo panumita Indian Army amasung makhoigi proxy ga thengnaba mayoknaba lanfam amada KYKL gi achangma miyamgi yaol lanmi MYL Patho Lieutenant Angom Sanatomba Allies Ingo Chahi Kuntrataret Apopagi Ming Laikhidraba A Chandramani Maitei Leifam Fayeng Mayai Laikai Amadi Pripak Progi Marup Lance Corporal Maivam Sanatomba Allies Nat Ngakpa Maitei Chahi Taranipan Apokpa Amadi Apopagi Ming Laikhidraba M Hemanta Maitei Amadi Maibam Ombi Hemabati Devi Leifam Sero Mangha Laikai Athoba Ani Asina Ima Lebaki damak Tawaina Pontha Pikre Athoba Anin Ninghanaba Laitana Manipurgi Ningtamlan Thengda Thawai Katkiba Asibu Yawalgi Ikai Khumnaba Utuna RPF na Awaba Phungdokchari Haina Revolutionary People's Front ki Assistant Secretary Bangkimna Khudek Biduna Presta
ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯁꯨ RPF ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ PLAꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝ E-PAO ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯔꯨꯜ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ KG 18 ꯂꯨꯝꯕ IED ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯁꯤꯚ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯐꯒꯠꯂꯦ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ-ꯇꯦꯛ ꯒꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯥꯝꯕꯣꯒꯜꯃꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝ E-PAOꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ